komasi changa chao wekerano ngosi byabale chisuti chigown chiduve chicurtains chicarpet ebikoro tukurwa bidibya bana wikabidi byabantabanene wigo mkuru bale obokoredi wa vacuum cleaning sofa set cleaning ase chinga niko bagotuka imeyumo cy'ubusungo nyanjwa hanene gitali ya maiso mbabwate bwigo bokoredi bwa pick up na bwigo delivery asamange bakirisime ase namba 0742178765 Nyota Dry Cleaners, nyota ya usafi. Tarikini kumi na isatu mutino yo gatano na gatatu mwaka no w'ekirubira 25 yomu mwanchumo ligirinde no kwegena mbiyorando nsesore na okwanire na bwo kwaligane yora mwana maya yekyonga chinsenye cyabo no butwireterane serasi nyakunde anegati ali na kwaliganira senchira yowe Ekera gitagie kaunti ya Kisii nigo kiaba kegwikirani mubasukano mube asoko mutachana kumuito monto yomo sensemo ya Nyachenge ward ya tabake bunge ya South Mugirange kaunti ya Kisii. Jebona mambona na sokire ko chie paraiga na nyoro mongino ndo korokwera na amanya gonte ano kireta onsamuni gaiteire ko chibundo mate ni gakole irororo Omubere bw'omusawo y'omubwe myaka 10 na kianda Sigeta Clinton Osumo kutoka kubwate chingo machimbe asorocherwa sasa ti bundo hebunge ya West Mugirange kaunti ya Nyamira. Jubilee igere yo mugusi twins ndora toko tagati matyangi yori nene mono giukale lakini tumosabira tori aira nene rabe asaba gusiba mwabo bali oko boli nigo kwaruro cha saba gusiba onsi kogendera kumubwate si omusike Dr. Fred Matiang'i aseganga yayo kuligekerogo kyoborai bwense. Karibu umonchumo liredia ko chake kyonga chinsenye nigo togo chake kiragitagie kaunti ya Kisii nigo giaba kegwe kirani mubasukano mube sekyabage kumutachi umuntu yomo na kumuita gwikugwa sensemo ya Nyachenge ward ya tabake bunge ya South Mugirange kaunti ya Kisii abana incha babwatogororo bunge nigo boigo baba go salikira gitekyo asomubere ya Nyagosiro nigo hoirwa senkendu asibono hutuki bwa chakiwe chigake cyabamenye benseme yo nigo baruko bolia hochi asabanteraba kwa maiso chingaki bale para bunenchereyemo yo guheneki na kwegera magima y'abantu. Omubere bw'omusawo y'omubwe myaka 10 na kiando yuboigo basoma sekirasi ya 10 na kabera skuli ya secondary ya Keramasare Sigeta Clinton Osumo iganyorekane mambya ya lero ga siritubuge mabwaye soroche rwasa sati hekenyoro kiabundo korengana nangina nyagosira Sigeta Sisira Kerubo Osumo niga tebono mumuro yo niga matukama igarengo musali sekolende na chitagonchereria akaba omuntu muya Nyagosira boigo haseli tukolia Jumatatu nigo hakabegetubyara na banyanyimbo neli mochili bwibwemboli abwasimagaga yaye
abete gakubwato kwa seriti kuri rero anyorekana gasirete bugemo baye kare ne chingoma seboigo asibetu mote nabo siberendiri amagoko ukwana na barali asekenyoro kiabundo imeheye wodi ya township ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira igabanya kenyoro benseme yoba batukirege kurege tindi gochia sonde bwensi koliebi galibia ena batigane kuligerelia ebinto bya bantu bande Guru sisiria kirbonzo runyamo kenye umabacha sirabo ke bambi monginondocha teranta ke tonzo muage ndegazi amante ya tonzo muaje tamatanga ngesa ineiga amatanga chiete tarakora ki taracha karachi tamatanga igagocha bon mambi ocha ante ya magora bana igweto monto gakora ngesa ine para ruguraria ago itupara bakabune mitago nyagoteba ya moko ngitabozaga kinje na matanga nkuru kimoko mboli ga kina matanga nkuru njebona mambona na sokire ko chie para iga na nyoro mongino ndokoro kwerana amanya gontebi aro kirete ga onsamuni ga iteire ko chibundo mate ni ga kole irororo na nyorero mwana ona na baitire ga kyazibire roje chingori aitire Azali kurukara kiri bora tara ko zali gento kya moto kwa tabale na juice gamba bwate tu juice ne bonere yazira rokora bakatara rero irete bakairu ko polisi akiba to kana tali bora bairete akasiboru na kasali yaro kire tana zali gento kya moto Clinton yanzo bombale asobeka asobere kwere kebasale sempa mera mura korubundo nchenda ire omongino minto chigotore chao kare gotamagocha naki ba minto mwana na nyorire moina kare gonte ngomonta itire rocha iga ena atamire na mubodi no mumaete yaya na inche kare gocha ngoika mboni gana achire una gwachire gana rabanto baichoire na inche nabugati gango ngende ndore nche bonongo cha koiranira nche gaki abana baito mora moroche ekere ntoko bekera mwana oyo mugaso ntoko manya Nyasaye umanyete nto kumunachera kina Nyasaye bwe katika munachera kina keise ko bangana abantu bakora bari bakora igana baro Nyasaye tako baho murembe yaikera abana b'abantu bago itubuna chingiti mogo tiga Nyasaye bwe ka banachera kina bana baito ka kitika barigereria gakore kukiabeire bagenda ka kibaho nchoreri na kinata na ntoko nachera bana kina ntoko nachera omwana oyo okuro sibire rocha abune mbori buna gosa akora bo bintu ntoko manya lakini Nyasaye oregorere na amanyete abana baito mora igakamoranje mugende munchoreri moba abana baya chinga kibune chisukuru chibungire abana baito beranka mukonya abaibori egasi mukonya abaibori baite egasi gaki asibire bune mbori yani tokoranga no mwana bw'abantu yani okomorigereri no nayo soke korigereri gaki abana baminto ara ire roche ndori komorra bosio yani are no na gaki abakungu moko ibora kurango gaki Yamate ya dagira mbirore ne myaka 40 ya moko rwanse kenyero kyanyamecho hewadi bene bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii birerere haso kuligekerero kyabakanyi gosirwa kumurusyo murugyoye Senkendu linde anyarega komohenya nige hamate yemenyere tobotaka asiboigo urugyoye hawabuwale toburoire bokubaka baboko muchanda kurumwa kabechirubene na 19 bakabuna abete kagusiro bugimo bwae Nigabori onde bwensi bomoyo bugwancha gosomura yonde anyarego sanani elio kubakonyo muri Wycliffe Tyson Manyara narobotulia sinjira yobekira Egirasio mbiro kurwa ekenyoro kya Nyamecheo ibeno gwori Nyaribari cha Kisii county oyo omenyerete obotaka naboigo oburoire ko muchandera omurugyoye Martha Bosebori nigo abeire omuroire ase myaka 10 bakabuna chitego siria obuguma bwaye haya samali tangoro dagirasi mbiro sagwe mechando mbwata oburemeru mbwata nobonene omurwire nabwate kurukumata Bosebori oruwarire getambe kuru 2016 oruwarire abantu bekenyoro batemire na basani batemire sana bamutemire kuru 2016 2018 omwana onde agasira padaruwarite abanyakenyoro bakambwatisi gwikera buno omurugyoyo ekire kobaga gusira otemire igoro nanse mpaka ebyabwate byonse onire okorire
tabwati kende murugo yasira umutigara abana barabake eyereri yanda riri nene enke ni gebwato bolemerwa bonene bakepiri ya nyagitari titoro chesi togoja kunyara na totema tito kunyara umugakanyana ne konda gokora ya siringi 200 rocheri ituko nyomba ne muganyete nyagitari ne mutaiti bono rende tokaranga kio twaldo bolemeru gakia basana bairi tokonya batokonya besange tumuikiri nyagitari nigo Douglas Ombiro amo nabamate baruru kuburia gochia ase omogambi onde bwensi gose onde obwate omoyo bwogwancha anyare kubaikange kubasira kurusia omobere oye ase engendwe eri okomwenia bakanonye ipiri nyagitari bakanonye ng'ombe nturaru igo twari gusaba abesimi bonde bwensi ore gwekerereke geito anyare gotokonya abagambi nategete gakimongonye esimurandonsi abana abanyore kende gionsi kibagutumeka nande noroche nore tukatina mwaka nore ng'ombe sengencho buruire ono nore rende sinyire kende gionsi nore bituma nyomba timbwati kende mana twachete nyomba yakora mwana nturi kwenda rais lakini bona mangana ya nagerete tugaswa tukamanya konyora abana bakurara anse naganekeru nande gento bakwebisito morore ne gomora kumigaki murayonde bwensi nare kuburia naigwa omugambi okengo nyambane ngokonyara abantu chinsemo gweta andonsi asore ndwensi oranyare ko bakumwikera sare gwelio gieriga gakie family ya sabire asomo ebogwancha onyare ko bakunyesira unabone bwate epiri ya mocherere nene nabo igo epiri ya nyagitari nabo igo mongwano yoiga unamukaya asira nabetega gusaba abantu besa korusiko abwata madeni ara manene ayo tutamaetina njira kyara kunya akana Kuripoti Gatembe kuranya mecho imeya ibeno ward nyali bali Chakisi County cha Wycliffe Tyson. Omujumbe bwe bunge ya West Mugirango Mukisike Stephen Mugaka ni garuro kubole gochia se committee ya bunge nene eyetenete bulindi bwaime weso kibene na kubwati koroboti goro yebi korobya bawuni okoburwa kubulindi na baiga chiburaburu echo chigandete konekibwa asemesangerekana na baiga matanga anena se county Nyamira okwana se bunge nene umubasolero umusike Mugaka igo baiga kwanira kugendera gukuranda kuburwa kansa obwaberu musigo mulito gochia sabana inchi. Honorable Speaker, pursuant to the provisions of Standing Order number 44-2C, I rise to request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Administration and Internal Security regarding the rising incidents of political violence and insecurity across the country and particularly in my Nyamira County. The country has recently experienced an alarming increase in incidents of violence between rival political factions during public gatherings, particularly during funeral ceremonies. These occasions have increasingly been disrupted by organized goons, resulting in chaos, destruction of property, fatalities, injuries, and heightened insecurity. Mr. Speaker, for instance, a seemingly organized group of unknown origin disrupted a funeral ceremony at Endereti in Omachoge Borabu constituency. 5th of July 2026, another funeral gathering for Mama Jemima Mokogi, my own aunt, conducted at Nyamira Comprehensive School in West Mugirango constituency was disrupted. On the 24th July 2026, yet another funeral gathering was violently disrupted by another unknown organized group. Not to mention, Mr. Speaker, that earlier on, a funeral of 24 deaths arising out of a road accident was disrupted at Rangenyo in my own constituency, just like another funeral for a wife of Pastor Sami Ongondo was disrupted at Gianchore by organized goons. And Honorable Keme's county neighbors Nyamira County. So her problems in Kericho County extend to Nyamira County. I am begging that when the chair of the departmental committee renders a report on Kericho, he goes a step further
and also includes Nyamira County so that we are working together on the same path. Unanchere jama yo kwenda kugale yo bakariri be kyama ya Jubilee ni kyama kinse yo munyakero be county Nyamira Dr. Janet Komenda. Bagora chabisi kyama kyase wadi ya Busamara bunge ya West Mugirango. Okana mahega ye kyama kyoni go mwana siasa Duke Mbagi. Okurigo bugabano wa Nyamira teba bunekerenga kyaba kanene buna chupiri. Ngo cyakwane kibune kyama kyo kyanyolire biroge binge kinga kichobo chole bonene wo mwakogocha. Asesemo ya BMCB County Nyamira habo baikirana somo jego yo bakora no MC Busamara Muske Charles Kiganda murahi babanga se bunge Nyamira Muske Chochi murarabuga abego Duke Masirani go na barabubahigo baira cinga kecho no kwani robu yabo mugusi ko bari bwerimo ase ko ba magega ya Fred Matiangi asaba saibo igo basemi kwenda kubwate bibande abego chikura haso bongelio ko Musiro Muske Matiangi asobo choli uborebosio. Madam Chair to take is to ara itiringa Jubilee igere yo mugusi twins. Ndora to ko tagati Matiangi yori nene mono giukale lakini tumosabira tori o aira nene rabe asaba kusiba mwabo bali. Dole osababo. Okay. Aiganza atiko no kukumili yo mogo choro lakini tora ligere ligora. Isa motokarangera ni go yora ya yoko. Lakini tori gere linga kitoko tare sabari yonsi yoko konya Fred Okengo. Tumekubaliana tuta support mtoto wetu Fred Okengo Matiang'i. Tungependa kusii kabila zingine zote kwa sababu asa kutoka Nyanza. For a long time we have supported our neighbors. We have supported the Luo Nyanza through my former party leader, Raila Amolo Odinga. Watu wa Mindo party ya Jubilee igego chapaka mashinani. Wacha kuligerio mwana Mindo Dr. Fred Okengo Matiang'i chikura koruga iga mashinani. Ndokale tibu ya haki. Moro chaba ikoyo beungire. Abagere beungire. Abantu bisakubiyonsi pibyakire amo. Kere chanke basabuja seitoga geje gotoka bagana maigure tunaikemea katika jina la Yesu kere chakindi yonsi gego chigocha na chirega iga koba kebinga obomo womo gusi ninje tenenete eke ama dia Jubilee aiga Nyamira County erinde dieko tu abedi nyombe yemo tokole chi nomination eka tu akole nomination omonto muyachorwe ogochigotora gosebono 2027 tumejipanga sisi kama vijana tutatuma yeye nyumbani na nataka sisi zote ule kiongozi ambaye asimami na Matiang'i aende wapi? Aende wapi? Enda rangi ke bono togo chigo bakuli watoewe. Inse yo bora ibo mora bienso gatatu nyagosira Kibaki igaba Kenya baeto gosemerwa kamoro yo mwaka w'ekibere na 30 ngana ya etaba ngo mokia bogochia gonchereria magimabo gacha bamenye bebunge ya Nyali bali higo sekitutu cha South nigo basanga hogo butoka w'ekindoto cyabo cyamoro aseboigo batayirubuna ainigarabe tachigwikira no muri kitodi pone asanya roboti rwa senchira yo wekira Ni miaka ene yatigaire eria Bakenya banyare goikera amaroro a Vision 2030 korende ense moyende nigo Abakenya basangire birengerero byabo kwana ya Vision 2030 tindar yendikia very implemented uchia Vision 2060 ikiagera Vision 2030 kira ibora mwana ondo korra wa rigeretinga pa 2030 etoko mu magwa Kenya bwa change to a certain level nande kuna kulingana na rigeretina aro chenge misingi nero romo ikibaki na serikali ya yaba bigeta sense tunabona mangana free education mangana health program infrastructure ne bintu binde osemerio konene no gukina wechinsemo ao anene kimagenderero
egento bono bagoteba keireire orogongo rwa Gusii gotigara magega Kisi mtu abwate nya tipeti yetu nya ore polytechnic by now ekwete teyo ya mtu abwate ko gukora eya gwete up to now bana wetu wabanda attachment yo teyo to just stop training ya ro training abantu ku America baja Kenya baja kwigira lira bana wetu wali kiro na kindi kile gukora ikagwa ogukwana ekerekyo nigo abamenyi bebunge yega ya Kitutu Church South barorekana komochia abarai constitution era area timu ya 2010 constitution yerigo ya ete tigumono mono kwa enhance vision 2030 ekam true lakini ndende bono asitwachi tugateria kebuna abakenya abantu bali gupinga constitution yeri nabutwachi tukaobogana ese miaka yetigare tene ese ya ere 26 years tuatigare 4 years Tindo jinga kende getura implement about 2030 na rodie keja na watu umiete asenge njokoro kuotu gaki yake bako awatu ameto bokimobuya komenta najwe asenkwana yomurai wense Dr. William Samuel Ruto igoro ya maroro a Vision 2060 tenda tebenga Vision 2060 yega umaite ekero gutware vision yegento keriora ikoro chikorora ebinte byarangara ya Vision 2060 ara tigana asenge njononya 2030 entonyoroji okuburia bono nigo kwarure gucha serikali kurigereria anena masirai yo mwananchi kawaida ego ikirana baise korusie birengeria vision ya 2060 vision ya Singapore nebinto binde barusie birengeria sebinto bire at infinity ariko nyarekano ara arengereri ngaki mwananchi akonyore gentakuri ngaki mwananchi oyo kawaida ongete chikura yese gote tonale gazi akora bira kole gazi hata wisi gole njara modana 2030 mwezi tarika ne na wanya to ikose rigase bunge ya Kitutu Church South County ya Kisii ile ni gongoro kwa Dipon Asanya aso roboti rumancho morigere netonyoro mutimo komoke tukwirana tugende ne kyonga sinchira yoboikira Nyota Dry Cleaners niko bagusibya balingana kubase cyanga cyao wekerano ngusibya bare chisuti chigown chiduve chicurtains chicarpet ebikoro tukorwa bide by'abana wekabide by'abantabanene wigo mukuru bare obokoreri wa vacuum cleaning sofa set cleaning asechinga niko bagutuka imeyumo cy'ubusungo nyanjwa hanene gitali ya maiso mbabwate bwigo bokoreri bwa pick up na bwigo delivery asamange bakirisime ase namba 0742178765 Nyota Dry Cleaners, nyota ya usafi. Eduka ya Uhuru Superstores yego toke meyomo cy'obusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwase chi company ao obusi bw'ingano amabuta y'icingeni kurwase chi company ao amajani kurwase company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwase company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ne chirangi ao nkonya bale black sheet egati ibintu binde binge inyura nka mbabwato bokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwato bokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obwebirengo bigoro totigara magega agerera rero bwikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyerange namagacho asafaricom wigo no tukutuka sakro ku JM Towers angena credit bank ime yomuchobosongo bakere simigwetera seti namba chabo 0111 161 500
Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Karibu nainde humanchumu ligerelia haba menyebe kaunti ya Nyamira nigo barure birangereri byabo kubwatikana nekerengereri ya serikali goro ya mororo yense ya Kenya yo mwaka ya chirubibere na 50 ukwana sekenyero kyanya choko ime ye wadi ya busamare bunge ya West Mugirango igabamenye bakwande kibaganete ase sector y'ikisemi obaremi hobacheno nabayigo chiparo mo likitifatika digisemba na roboturu asinchira yobekira Maiga ya serikali enene yo ekuragwa n'umuske Dr. William Ruto kubwatuka amaroro abo yo mwaka o 2060 nigo twaikirega ase kenyoro Kenya chogochogo imeye wodi ya busamaro ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira abo ase twabere tugusanga amona bamenyi bensemeyega abo baguchiko bagotwerera ebirengerero byabo anene amaroro abo ebintu biria barigetia serikali yensi ya Kenya echiko bage kubikirania kuika aso mwaka yo o 2016 akura secretary yao ambia muna sana Samari Tangoro kwa Bidombati mjeno momenyi wensambu county ya Nyamira na ndo mukazi ogesiaga meya Busamaro ward litanga ndakora kwanda ikora ya Vision 2032 anya tukwa tugutwara kura somo umuraisi itose onya tukwa gusira may Israel so rest in peace omuskemo Kibaki na what Vision 2030 asaga ni dina nto twara slums sense yetu ya Kenya akanto twara jipara chingia mortality rate enyara ko bagikuira na sento nyara ko tugutwara gusira kwa bana baitu leo garaki bako iburu connectivity yechi para chite bengiya tukagokera ogochoru ko kone sana ku musikomo Kibaki wono musike Ruto toreteire Vision 2060 we large our government nyigera tukagokira Vision 2060 etokonye chipara chite tukariki bado mortality rate yetu andre tukukwanera bana baitu gusira sinya gitari nege andre tukoboro pale ngo tokonya Nchamari tampeni hatu nguti Captain Ogeto Chiromo menyi West Mugirango Nyamira County ya mona semura yoito yokurukuruto lakini ebinge byato siriri ebinge tuwaiye ebinge tuwaroda abantu baito bona bagukwa bange na ndo twari buno bokongo bogendeta se West Mugirango na ensengima twari kuwanja 2060 ntumate sonto ikorro tiatwa kuwanja tokumusaba oburai bwabono Wotoro chikoriki bono iga nerabu monto muyo mwororo Samari Tangoro kwa Richard Otiso omumenyi bwe ward yeito ya Busamaro ward by 2060 serikali yeito ya Kenya ibwanta kurigereria mangana kwanza buna unemployment to the youths abasaya babire unemployed for many years so employment must be the first key to be considered. Secondly chipara chito chiro siku chi connected to these major areas chipara chito chiro siku chilami una njongoro ku Jackson Nyanja kurwa sekenyero kya Moruga 2060 yae nereta keirarete asa mangana eriti na rete gotego ngasha NHIF ya rusetiwe ikarwororo bono sairo abande ngo koromeka barenga sa teriko koria tima itiko seno rio ta arwaro jira lakini sango koria at least average ringo koria lakini rende inata keire amente aba iburi aba koibura abana chinya gitari chipara chito connectivity teribia bona beta keire chira asigwe egere nonyene kere banyoira abana baika isya asichinga cyabo ayo daro egati yebi rwengererio kurase abana inchi kurase county ya Nyamira anene igoro ya maroro a 2060 abasa abange bawo baburie serikali nyariko bayiko bekemero bere mekiranu asokwene kyabonanga chiseme ichense ito ya Kenya nabo igo ensemo yobo chenu ensemo yoboremi nabo igo ensemo yobo sombi bawane kebona chipara chabere ase ekerwenko keria kebwenerete hinko reporter gatembe kuraiga chinsemo cyanya chogochogo yego tokemeye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Nchefa Tigad Gesemba Wego abana nche sebunge ya Kitutu Masaba amba abo tukebirengereri byabo kubwatikana na marayo aseba munyimo chiri ya serikali
gusinya gwikirania magania wo yaban inchi asebateru na marayo ni garabe tachi gwikirana Samarita Yongoro Kujero Mogire ndi chairman ya Brau Sub County ase sector ya Riders and Owners Association of ya Nyamira. Ngokwanira nda mangana ase toigwete murai wenza kwanire nga vision 2030 oyo script 2060. Ngagete una Kibaki abegete 2030 na era kanga kenge president na konyeta karata se binde bitu bichi pitoko gendia nero viretete igona tusugedie ngaki aya se vision 2030 eye omurai bwensa sugete 2060 ngagete ase binta akwanite ngakora renge ndunge ya minyaire agokirani ase bindo noja akwanite nga house levy nero ngagete atemirake badia se sector ya boda antu ntumiete una sama mafuta tare ligorire igoro ndurgo nyara goikirania ase bitu togere okora ase familia ito okaba mafuta igoro mono boigo nkwanire county ya Nyamira asa barai barororo mba kwandinga ngo koleta bara mario gasinya gitari korosi bari jipara ngorosi baro bugma goito bwororobe asekere ndokara ngote makolire buna gavana orota gendo nge yakonyera sector ito ya boda yagare biombe bironya ndia tataka konya boda ndo suke biombe biro ase chigurupu ase stage ase sub county ase ward ase taya besate aba bekire ko ya serikali ase county egere konyega sector ito ya boda egere na risk motu ebikane sector chinde chebye na biasara binde byonse ingageta ase sector ito ye chipigipigi abasai no bari kira abange ase youths bari baro abakuru bagweruka chensi abange no bara ase sector ito ye chipigipigi ko to sabe serikali enene ye county chibwatirane torosio bwa matobuya bakonya sector ye nere ebika n'abanyabiasara bandi bagendera tokora una abechiduka abechibengi yagera nene sector enene rigete abarai baito bechipigipigi boigo na riders serikali ito ya Kenya nene yagendera tokora gas kuri ndendo cha mangana ya vision 2060 igakarare ndoranyora majibu ya vision 2030 tumaya kwenda 2060 na kyo mondora gani kwenda 2060 onye 2030 yo gaterekerana ikiagera abantu bamenyete ne mejande mebe nabona gisukuru kigo gikoyego rutoroje ngane mechango yokego na bosabu na bayiboli iye korokinga abantu mbabwati besa asese moyo boli mugwito bwa migwito bwa chae tokanyete buyanga tonyole pona asyo mwako yo gose usento kanyona ikiagera abali mechae basemere tumone chae ande mono ekere banyorere pona asinere kubakonya gwakane fees Tuko lya wanajeshi nigo baba kubekerwa chigutwa habukanye barasa mageri asensemo ya Eldoret kaunti ya Uasin Gishu ubona chingage cy'umuntu w'abanajeshi Charles Karire igo hori wanajeshi abukane kuna kubeka baro mu kiase mirimo yabo asokane kunensi ya Kenya nkonyorero urendi weisaine. On behalf of the Kenya Defence Forces, I welcome you to these historic grounds of the Defence Forces Recruits Training School to officiate this pass-out parade of cohort number 01/25. Your presence here today is a profound honor and a clear testament to your commitment to the Kenya Defence Forces, the men and women who stand ready to defend our republic. It is a great source of inspiration and encouragement to these new soldiers as they leave RTS to take up responsibilities in their assigned units and formations. Your Excellency, today we mark the culmination of rigorous, demanding, and transformative training. These cohorts arrived here as civilians from various walks of life in this republic. They live here today as soldiers, sailors and airmen, forged in discipline, tempered by hardship, and bound together by a sacred oath. Mora ibenso muske William Ruto nigawa ga kwene kibuno na reno gosemeria una hoborendi nigo bagendete gotingigwa haigeme yense ase chinse muchichimi bebe ekyo chetanaine ense ya Kenya kwana chingegekera na somo yega boko bekoro chigutu abana chishense mo Eldoret county ya Uasin Gishu
Ora ibense ni garu kubulia kochi gosaru go Chicago chia sabana chisha bukwene kibuna obeka barobolendi bwise asate runa ense bwatobolendi nige gwekirani amagendera mange. Security and development are not competing priorities. They are the same foundation viewed from two different directions. Security enables development. Development strengthens security. The Constitution is clear on your mandate. Defend our sovereignty and territorial integrity. Support other authorities in emergencies and disasters. With the approval of the National Assembly, restore peace where instability threatens the nation. Every one of these responsibilities is exercised under the Constitution and within the law. Ladies and gentlemen, the first duty of the Kenya Defence Forces remains and will continue to be the defense of our republic. Nothing dilutes that mandate, but the same capabilities that defend a modern nation also builds one. Military engineers strengthen strategic infrastructure. Military logistics move people, equipment, and relief supplies when civilian systems are overwhelmed. Military medicine saves lives when disaster or pandemic strikes. Gwikiraga bumonchomo ligere no gwikira umweli wa mangana mayaye kionga chinsanya cyabone butweleterane serese nyakunde ayoneke cyujana amaliwe chira senchira yo gwikira ni galenge DJ Arts nago sabiro twaro boligere no bigubutuko urobya. Baraka ninjo, ninjo elembe, ninjo darome, manana man, bangina ninjo. Mbusina tebeteida. Mutinare nkuma chimato matenga butuka. Ngaki mutinare nkuma chimato matenga butuka. Ayabona mangano utachirete na mangana ale ngagusenga Trump na tete ngabono ngabantu ngobona ngitara abantu bonse. Ngoko teiboigo. Kuno waka ni bingana aga iganga umetena ndo chmuina ngana nyoro murayo li tubago tebe gosigari gana gosikia kiabanga kitiko boli mopo ajo kono gutinara mangana aro toletera mangana ali angensa ikinyori gesitore aje kinyoro kyo ngikeko kwaye nyumba yinu neri ya aye naye bono yo uroro lyoka ngabono kono ukona gutine bingana mutinare nkuma chimato okona gutina mutinare nkuma chimato matenga butuka tata nkikona kubutura matenga y'abantu ukona kogosa abantu abuzanga mayete matinare ndo chimwina nanyore kento kikwanyora we mechegechege mwino boli mubosa aye mutinare nkuma chimato matenga butuka ukona kubutura matenga y'abantu yo bantu bakupale kolengere lieke na ya ote to batebya yare umete nonale ngero nonale kuchia ali Mombasa igoro nonale kuchirogora ali kuchiroto igoro bona chietoro ngankaro okarora kio toro chikenda ni tuchiti no rotwe nona irubi tuchiti ona te anta mangana utamanyeti teba mangana aga bwisora yoro choka mutinare nkuma chimato matenga butoka kona kongaina abantu bolimo bosa tiga aya ino kona gutina mangana ale nkyo kuligeria mangana ale na ndo toya maiti buya yatike nona mangana ali michimwina ukara yatigae kara lenda yao mutinare nkuma chimato matenga butoka lenda yao. Baraka ninjo, ninjo elembe, ninjo darome, manana man, bangina ninjo. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoke meyo mucyo songo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari ku Rwasichi Company ao obusi bw'ingano amavuta y'ichinge ni ku Rwasichi Company ao amajani ku Rwasichi Company ya Keteba
echumbia cancelled egati bintu binde binge wigo mkonya bali chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwase company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ne chirangi ao mkonya bali black sheets egati bintu binde binge inyura nka mbabwa tobokoreri obu yabuna bono uyabo bosombi gose transportation mbabwa tobokoreri wa forklift asibego bokoreri wa which customer care buri obu ibirengo bigoro totigara magega agirira rero bwikumbolere ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Ouru complex eyirangi namagacho Safaricom wigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena Credit Bank ime yomuchi wosongo bakere simgwe transact number chabo 0111 161 500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.